Кану кунӗсенче Шупашкарта хӑвӑрт утас енӗпе Раҫҫей чемпионачӗпе первенстви иртрӗ. Унта 12 регионтан 170 ытла спортсмен тупӑшрӗ. Хӑвӑрт утакансем 20 тата 50 ҫухрӑм дистанцие парӑнтарчӗҫ. Спорт уявӗ шӑматкун 8 сехетрех пуҫланчӗ. Кӑҫал ӑна Атӑлӑн Мускав ҫыранӗнче ирттерчӗҫ. Ҫавӑнпа та куракансем ытти чухнехинчен те йышлӑн пуҫтарӑнчӗҫ кунта. Ытларах эпир залив хӗрринче ирттернӗччӗ. Унта халӗ реконструкци пынӑ май эпир кунта куҫрӑмӑр ӗнтӗ. Нумай регионтан килнӗ ытларах тренерсене, представительсене, спортсменсене ку вырӑн питӗ килӗшрӗ. Икӗ кун хушшинче хӗрарӑмсемпе арҫынсем хушшинче 20 километр, 50 километрта медальсем тата чи вӑйлисене палӑртаҫҫӗ. Малтанах старта 50 ҫухрӑма парӑнтаракансем тухрӗҫ. Тупӑшу ҫирӗп пулчӗ. Вӑрӑм дистанци те, шӑрӑх ҫанталӑк та чӑрмав кӳмерӗ спортсменсене. Чи вӑйлисем Мордва Республикин тата Кемӗр облаҫӗн хастарӗсем Сергей Раковпа Маргарита Никифорова пулчӗҫ. Ҫакӑн пек пысӑк шайра, Россия пысӑк шайӗнче ӑмӑрту пирӗн Шупашкарта ирттерни питӗ пире савӑнтарать. Пирӗн хамӑрӑн спортсменсем те пире пан савӑнтарасса шанатпӑр. Пирӗн тунӑ ҫитӗнӳсем алла тӑсасса шанатпӑр. Ӑмӑртура Чӑваш Ен чысне хӳтӗлекен спортсменсем те ӑнӑҫлӑ тупӑшрӗҫ. Хӗрарӑмсенчен 20 ҫухрӑма парӑнтарса Марина Новикова пӑхӑр медаль ҫӗнсе илчӗ. Кирилл Фролов вара 50 ҫухрӑм хӑвӑрт утса тӑваттӑмӗш вырӑна тухрӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Екатерина Шверова, Игорь Зверев.